Nan ta kambionan ku nos, mi mes tin mas ku 20 aña di enseñansa, ta kambionan ku nos ta sperando pa dékadanan kaba. Nos ta spera ku na un forma stratégiko i práktiko ku e gobièrnu próksimo por apliká mas tantu kambionan ku ta posibel, pasobra nos ta konsiente di sierto kambionan no ta asina fásil pa logra, pero nos ta spera ku sikiera di e lista ku nos a trese di 25 punto, sikiera por logra un parti di esaki den e próksimo 4 añanan. Prioridat pa nos ta e mantenshon di nos edifisionan. Esei ta algu, si bo no hasi esaki regularmente, edifisionan ta bai atras drástikamente, ku lo kosta gobièrnu hopi mas plaka si tin un mantenshon regular. E parti tambe di trahadornan pa sostené skol, no solamente maestronan pero kabesantenan, pero tambe otro ondersteunend personeel di skol ku ta hopi importante. Mi no sa kiko punto mas. I tambe e asuntu di penshonadonan ku den e último gobernashon nan a bai kas, ku kisas si por pensa esaki un biaha mas pa wak kita e posibilidat pa nan keda yuda tòg nos enseñansa. Gran parti di nos penshonadonan tabata remplasante, dus gran parti di nos penshonadonan tabata sostené muchanan ku tabatin un tiki mas problema den nan desaroyo, i gran parti di e penshonadonan tabata esunnan ku ta tuma klas ora maestronan ta malu, i ku e situashon di e covid a hasi ku e ousensia pa malesa tabata mas haltu e último aña eskolar, i nos no tabatin e personanan aki pa yuda nos den skol.